Abu yang mulia dan gurée-gurée kamoe mandum. Pertanyaan Abu tentang zakeuet uang dan zakeuet properti. Pertanyaan singkat. Zakeuet péng wajéb, karena péng sama ukuran dengan méuh. Jinoe méuh padum simanyang? 2 juta 600. Tacok péng 2 juta 600 tajak bak toko méuh. Ijok peuhan méuh simanyang? Meunyoe neujaweueb ijok, berarti péng keureutah lam kéh droeneuh sama dengan méuh. Sebagaimana ureuëng memiliki méuh nyang kon perhiasan nyang layak, nyan deungoe beugöt. Ureuëng memiliki méuh nyang kon perhiasan nyang layak, wajéb jizakati. Péng hana geukalon layak ngon hana layak. Teutapi péng beujiduek sithon. Nyoe nyang reuloh teuh. Gara-gara gaji peugawai. Nyan hana bak kamoe dayah. Péng sebanyak 20 dinar méuh beujiduek sithon, baru wajéb jizakati, karena syarat trok thon dan trok nisab. Nisab 20 dinar. Beujiduek sithon bék yub-yub. Maka, ya, politik lah. Ha, politik lah. Meunyoe peureulée bék payah boh zakeuet, peubloe sigram mantong. Singoh trok thon, uroe nyoe peubloe sigram. Hana cit nisab. Thon ka trok nisab, hana trok, hana payah boh zakeuet. Tapi, beuingat, uroe akhirat geupasoe geutanyoe lam guci geuteuk. Oh, tatanyong, "Ya Allah, dan ku peuneuteuk lôn." Hana beutôi kah ilôn putôt guci. Allah Maha Carông beupolitik. Oh, ya, geutanyoe meupolitik ngon Allah, Allah geupolitik ngon geutanyoe. Properti buet rana. Peugah rumoh. Barang-barang lam rumoh. Aduh. Lam meukat. Ya. Oh. Properti phon bloe tanoh. Nyan peugah rumoh, nyan peubloe. Meukat. Cuma karena ka rayeuk, hana keu meukat, geuboh nan laén. Yang namanya meukat, taqlibul mal li ajlir ribhi. Harta nyang ka na tatuka untuk mencari keuntungan. Nyan harta nyang ka na pun tanoh. Nyan geuteubiet pangkai, lheueh na tanoh geupeugöt rumoh. Geukira teuk tanoh padub yum, rumoh padub yum. Umpamanya 1 miliar tanah dan rumah geutawar untuk peubloe 1 miliar 200. Itu dagang. Yang namanya dagang tetap keunong zakeuet. Ladôm ureuëng karena nyan ka rayeuk, pike dagang meukat bak keudè. Nyan meukat rayeuk nyan. Hai tanoh tabloe nyan tabloe alat-alat bangunan, tapeuupah, peugöt rumoh baru tapeubloe. Nyan kheun properti. Sama dengan dagang, sebagaimana dagang bubuk keunong zakeuet, dagang rayeuk properti pun keunong zakeuet.